sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga inta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a June, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan nak kumalatan iti nagan a June. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay ti pakasaritaan ti biag ko amadama amapadpadasak ita. Ket kayat kumatlaangan akidawan ti kapanunutam maipapan iti daytoy abanag. 2012 idinaamamok ni Tanya. Inayat ko daytoy iti likodan ti kinaadnan anak na. One Miss F, maysa a single mom ni Tanya. Ngem saan a nagbalin atubang dayta iti panaginnayan ayat mi. Inakseptar ko tinapalabas na ket nagkalaysa kami idi tawen 2016. Iti lasod ti upat atawan a panagdan nami, nagbalinmet an nayas ti linnangan mi nga agasawa, kastamatan iti babae asyuman ko. Inbilang na kaspudpudno nga ama, kat inbilang kumat daytoy kaspudpudno nga anak ko. Aging gaan na danon ti tawen 2020, kastoy man dagiti pasama. Simangpot ka din ni Mami, Mika? Awan pa'y met, Daddy. Ne, apay ngay. Malaman na. Saan ka diya nag-text no imawag ka da kayo? Saan ba't nga rin nagte-text? Isa ati amok akit nakaawidan dito palay. Kinasaya awagan man kit di. Awan nga minlod ko kit. Damagam no sa dino tayan na. Ibagam asukunak no dapay langit yung pwesto. Sige, Daddy. Mabit lang nga tawagak. Aday ta. Agriringan ti number na. Di namat sungbatan. Apay ngay nga ta. Uray kumamat no ag-text no sa dino tayan na. Iti kasta, saan nga agdandanag da tao? Urayan tayo latan asumangpet ni Mami, Daddy. Masigurado ka paawi dan dayjay. Hello, bakit? Aggarahya akon. Masaduta kon nga agbiyahe. Grabe nga minmanan ti traffic. Kasano dita pwesto? Nag-close ka din, tadagasin kan? Itayak pa'y ang nag-close lakay. Adaak dito'y palengke. Kadwak ni Julia. O sige. Urayan nak nga roditan, tadagasin ka. Saanan lakay? Umunakan nga agawid. Agtaksi akton. Adapay nga min papanan mi kini Julia. Kasta aya? Wen lakay. Sige nga rod bakit? Awagan nak tulatan no awan taksi amaluganan yung agawid, tas sukunan kayo. Wen lakay. O sige. Umunaak nga rodin nga agawid bakit? Mami? Apay, naibos ka din ti allowance mo, Mika. Saan, Mami? Ado pa'y mati kwarta. Kat, anyang nga ruti bagam. Salud-sudak ko, ma. No asino ti lalaki ang nakita kakadwayo idi kalman amang mangan iti restaurant. Dayjay. Kadwami nga ahente iti natang. Napan kami nangan kalpasan ti panag-deliver mi. Aya? Saan ka di ani Uncle Armand dayjay? Ha? Ay, nailasin mo matgayam. Damagam pa'y lang. Asit gan kayo ko, ma. Ngam nadlaw ko na pas nagmati pa nagsarsari tayo. Iso adya kon imasidag. Ha? Ay kwa, di mon istoryaan kin ni dadim anakita da kami kin ni Uncle mo Arman, Juan. Apay aya, Mami. Awan maddakas na no istorya. Saan ka di? Ha? Ay, Juan. Basta, di mon istoryaan kan kwa na. Naawatam, Mika.
Tanya, Ha? Uncle Ramon? o sino tinakakotsa nang itulod kan ka? Ha? Ay, kwa, Uncle. Kadwak nga ahente itinatang. Narabyan kami ngamin ang nag-deliver. Awan ti maluganak a taxi. Iso nga intulod na kung dito'y balay. Sigurado ka? Wen, Uncle. Sigurado ka akadwam lang dayjay nga ahente itinatang, Tanya? Ha? Ne, ay niya ti kayat yung asawan, Uncle. Kunam akadwam nga ahente itinatang. Naskan ka rin agin nagag, kan agin narakop kayo pa ay, sakbay abo mabaka iti kotsena. Ha? Uncle. Apay, nalipatam ka din nga dan asawam? Kwa, Uncle. Di kan makapaglibak. Sa anak abulsag, Tanya. Ti kunam siguro, awan makakita kada kayo niya. Malas mo, tasak tinagbalin na kaarubayaw. Nalaingak nga agpaliew kunam sa. Ibagak na ito ikani John. Ay kwa, saan, Uncle, pang-asiyo? Ikarik, jakon ulitin ti inaramid ko. Basta diyo kuman ibagbaga iti asawak. Pang-asiyo, Uncle Ramon. Ay, sana mabalin, Tanya. Inkalay sana ka, tika anakak. Inayat kan impatig na kayo iti anak mo. Nagsingpet ni John. Ngamita, lukom lang gayam. Saan na deserve ti kastangar aramidem ken kuanatan niya? Masapo lakasaritak ni John. Pakawanan na ka din, alakay. Pasensya ka nun aramid ko ti kasyay. Ikarik, saanin ang maulit? Tanya. Ibagamkin ni Uncle Ramon, tauray saan tayo ngagsasarita iti barangay hall. Nakababain ngamin kadagiti kabaranggayan tayo. Pasensya ka. Ngamnas kan lang agsasarita tayo. Iti kasta. Adamot pang siguradwak at talaga adimon ulitan ti kastang inaramid yo. Naawat mo't siguro ni Arman ti surat manipod iti barangay. June, kabailan na kadiakitaan ang maibabain iti sangwanan ti ado a tao. Si kamot lang tinagaramid iti pakaibabay namtan niya. Amumot gayam ti agbain. Ngam di mo pinanunot dayta sakbay ang nagaramid ka iti kalukwan. June. Pinayabak mo tindag iti dadakkel mo. Kasta mo tindag iti dadakkel ko. Kan adda sumagmamano aninong kaninang ta iti kasar nga umay tumot lang iti barangay hall. Anya? No saan ka kumaan nagaramid iti kalukwan? Awan kumamot ti kastoy ang mapaspasama kita. Iso nga aganos ka. Ngamin, si kamot lang ti akimbasol iti amin. Kurt, kumusta kayo matan iti asawam, John? Kaasi ti Diyos nanang, nagsublimat na iti sigod tilinangan mi. Ay kat nasaya at mat nga rod ano kasta anak ko. Sapay ko mga rod, tadinan ton aramiden ti manglo kumanen ka. Nanang. Inaldaw ka de amap mapanidyo pwestuyaw. O nanang, inaldaw ang mapanaglako. Dagdagasag iti pwesto, kat agidgidan kami matan nga agawid. Ay katrumbang na laeng Da kayo ti agasawa, iso ada kayo nga rod ti rumbang nga agkuyog. Saan kat ano asino la ditan ti pakilugluganan na. O nanang, aramidak mat namin nakabaalak tapno matulungak iti pwesto. Nangruna no kas nga adda ag-delivery tinatangkan prutas sa lako mi. Kalpasan na, agbiyahe ak tumatan. Sakto matan mapansukunan ni tirabi sakbay nga garaya ak. Talaga akasta anak ko. Anos ken sakripisyo ti kasapulan, tapno agbalin ana urnos ti relasyon yung agasawa. Agtinulong kayo iti trabaho. Give and take, ako nada iti English. Bakit? Apay ka di lakay. Di mo inton umay alawasan ti kasangay ni Mika. Ni,
Aywan ngagpaiso Ay na, nagbiit titawan. 19 na gaya man. Wan nga rod Kasla kaano lang iti pagsinsinublatan tang awawiran. Ita balasangan. Kat, anyang iti plano. Ay kat aghanda tayo bakit? Agparte tayo ti kalding kan baboy. Ni, nagadun ngay lakay. Basit lang na ita. Maminsan lang mat iti makatawan nga ag-birthday ti anak ta. Di lubos-lubosin tan. Anyang iti serpi na iti ado atarakan tayo no saan amasida. Sa bagay matkit di si kangarot ti makaam mo, Jun. Wen ka di, danagmun aya. Awisem dananang kentatang. Ibagam ta umay da. Sige, umawag ak to ije balay inton madamdama lakay. Wen, awisem amin ida. Anya. Amangan no kumurang ti saganam no awisak amin ida lakay. Ay kat no kumurang di nayunan tayo ti maparte. Happy birthday manen, Mika anak ko. Happy panagbakit ko nakko ma. Agyaman ak, Daddy. Thank you so much. Uray ngamin saan asik ka ti pudpud no nga ama. Inpatag kan inayat naklata. Makunak amay sa ka kadagiti blessings adimteng kada kami kan ni Mami. Banag apagyamyaman ak unay iti Diyos. Awanan nyaman na anak ko. Amumet no kasano ti kinapatagyo kanyak ka ni Mami. Wen Daddy, amok kan napanagnakakon dayta. Iso nga agyaman ak unay. Agyaman ak iti kinasingpat, kinaanos kan kinagagatyo nga ama. No awan kayo laeng, jak amo no anya tibanag mi ka ni Mami ita. Nang runa kat ada akon iti kolehyo. No dudwa kami laeng, amangan no saan ako na makapagkolehyo. Saan mat siguro? Panagkunak at ipamuspusan na mutlata ti amin tapno makaadal ka. Ay man kaya. Ayan di Mami. Naibus ngaminan ti arak ngayon inuman mi ijalikod. Dayjay man. Ada iti lamisan da Uncle Edgar. Huwag ngagpaiso. Ayabak ka di, Daddy? Saanan? Siya kon ti mapan iti ayanda. Asikaswam kat di iti bisita. Apay ngamin aya, adi mo maigbatan ta cellphone mo bakit? Itay ka pa'y apindot dita. Ay na, nagadungarod ti agor order iti natengkan prutas lakay. Sapay ti kayak daket door to door. Awan parikot iti dayta bakit? Tulungan kan ang mapanag-deliver. Wen ako ma, ang mataktak kamutin ay iti panagbiyahem lakay. Sana balen. Tinapatag, may deliver dagita nga order. Agbiyahe to, inton may deliver ta amin. Ang mga numabanog ka nga agbangkat. Sapay nagdadagsan dagitay. Anya nga tanumang tangdanak laangan iti mang karga lakay. Siyakon, bakit? Awan rumbang nga pagdanagam. Kabaalak na kita. Sigurado ka? Uwin ko naklangaro rin. Awan to, matibilib mo kanyak. Saan mo't nga iti kasta lakay? Pampanunutek laang matipan nakabanog mo. Ay kat talaga akasta Tinapatag, ag tinulong ta. Sige, si kangarod ti makaam mo, Jun. Akin cellphone ti adda iti rabaw ti ref, John. Itay pa'y aring-aring. Ay, jak mo na. Cellphone siguro ni Tanya, wano ni Mika. Sa dino aya ti ayan dagiti agina. Agdigdigos ti asawak nanay. Ni Mika, agrumbat sa ama pa nag-eskwela. Ay kat di mo pa'y laapan kita no asino ti umawawag. Amangan ba't no importante ti ibagana. Ay na, amuyo mo, tadyak ugali ti makibiyang iti cellphone ti akin cellphone. Wad matkit di ngam amangan mat no importante ti ibaga ti umawawag. Bayan nyo di taranang. Makauray mo't siguro no sino man dahi tanga umawawag. Sige, panawan kayo pa dito salas nanang. Inak-agsukat na mapanak mo tinagbiyahe. Sige anak ko, agan-anad kay ti panagmanehom. Wala nang, ket agyamanak. Oops, pasino ti kachat mo bakit?
Anya kamot kan. Makakigkigtot kamot jo. Pasulpot-sulpot kamot. Saan ka ba't aginigtot nga nagigtot ka? Apay nga ka dito eh. Apay, di ka nagbiyahe. Masaduta kon. Grabe manan nga minti traffic. Sa akto manan agbiyahe inton rabi. Kat umuna ka nga rudan ang agawit, daing kaagluton iti pangrabyan tayo. Agidan tan bakit? Ay na umunakan. Sayang mat nga minti malakwak no agsara akon. Sapay kapigpig saan ti gumatang lukas ti nga oras. Agtaksi kaminton kin ni Mika. Apay, umaypay ka no aya dito ni Mika. Wen, adda nga min imbati ti kaeskwelaan na agamit. Jakmat maawit amin, tadamot awit ko. Iso ako nak nga anusan na nga umay alaan. Tagkuyog kaminton nga agawit. Anya dayta aya? Yegbon ata siya akong ti mga wait. Jak amo no anya day jay, tanaka-eko bagman. Ala akon, tapno awan tong ti bitbitin nyo nga agawid. Agriring ti cellphone ni Mami. Ada iti bag na. Nakita kasi merek iti banyo itay. Sigurado ang mabayag pa'y dayjay. Kitaag man ti cellphone na. Ni Uncle Edgar matgayam ti nag-miss call. Kitaag man ti inbox ti text kan messenger na. Adamat chat da ka ni Uncle Edgar. Basaag man. Isinam ngaminan ni Bayaw Jun. Iti kasta datati agdan na. Anya ti kaya tasawan da ito eh. Diyos ko. Nagadupay ti chat da. Ay na. Kas dala teenager nga agchat-chat. Nagrurugit ti conversation da. Unay matan ni Mami. Bakbakatanan. Nga kastoy kit din ti apan na i-chat-chat. Tila nagbainan. May samat da dyan nga Uncle Edgar. Grabe da. Nagbabastos da. Abak da pa yan ti teenager nga ag-boyfriend kan ag-girlfriend. Ne, nagsapa ka matan nga imay dito yung pwesto, John. Wen, awawan nga rod pasaheros. Nakapsot ti biyahe ita nga oras. Taimingak to inton pa nag-aawid. Tasak tumot mapanagbiyahe. Kasta ayan. Wen, ni Bayaw Edgar ti agidis-diskarga kadagiti kasangsangpot anatay. Inayabam ka di, bakit? Ay, wala kay. Awan ka nung aming trabaho na. Iso ako nak nga umay pailaang tumulong dito yung pwesto. No kasta, iso mismo tinangkontakken ka, bakit? Wala kay. Intad ko tinumber ko iti birthday ni Mika. Naibaga na ngamin nga agsapsapol iti pagtrabahuan na. Kasta aya? Wala kay. Sa bagay, isupay mo't nga igatang na iti kanan dagiti anak na ti itad mo atangdan na. Wala kay. Dakkel mo't atulong tan kadakwada nga agasawa ti panagtrabaho na kadata. Dayjay manan ni Mami ka ni Uncle Edgar. Aggilgin ng tilda manan. Ay na, di dala agbain. Uray kumamat, no agpadada nga awanan asawa. Saan ba? Tagpadadamot nga rod nga daan pamilya na. Ay, saanan arumbang tikastoy. Naskan ama-amuan ni Daddy da ito'y. Ibagakkan kwa na ti amin. Ipabasak dagiti in-save ko a conversation ni Mami ka ni Uncle Edgar. Agraman dagiti ladawan da adwa. Ipunong ko ka ni Daddy. Makaamuditan. Nagsakit, Tanya. Nagsakit. Anya launay tinagkurangakin ka. Apay nga raaramidam ti kastoy kanyak. Apay! Diyaka mo, Jun. Ang panagkunak kat sa anak kon anaragsak iti danam. Anya? Amang ano da ito yun ti makagapo ti pagsinaan ta. Anya? Talaga si Kapay tinatured amang ibagay ti kasta? Itataam mo mun ti may papan kada kami kin Edgar. Adakan kan na niya ti aramidam. Napanan ti panunot mo, ha? Apay ani Edgar pay. Amumut a pamilyadon ni Edgar.
Malaksid iti dayta kapag yampay. No ita, jak pay lang ang masungbatan day ta sa ludsod mo, Jun. Basta ti amok, kat agin innayat kami kin ni Edgar. Anya? Kidawak nga itad mo ti wayawayami kin ni Edgar, Jun. Ngamin, talaga asaan akon anaragsak iti danam. Awanan kayo iti bain. Nagalas ti ugalim. Pumanaw kay ti sangwanak. Tamang ano niya pa iti maaramid ko ken ka. Panaw! Nagsakit tinakam ko, Miss F. Kasladyak kabaalan ti kastoy nga inaramid ti asawak kanyak. Inaldawak nga aginom tapno ti kunak kat mailiwliwag ko ti amin. Ngaminton maimusawanak, malagip kumanan ti pananglipot ti asawak kanyak. 2 Domingon asaan kami ang nagsarsarita. Sagpaminsanak paikit din nga agaw-awid iti balay. Mas kay kayat kon ti makiturturog iti ayan dagiti kabarkadak ngem ti agawid. Miss F, jak ammo no anya ti aramidak. No ita, talaga ang nasakit tinakam ko. Kasla kayat ko ida abirukan kat balsak ida, babaan iti panangkabkabil ko kuma kadakwada. No bilang ta makaamiris ni Tanya kat agsubli iti danak, awatek kadipay? Wenno bay aklatan a madadaal ti binukal ko a pamilya. Talaga adjakon ammo no anya ti aramidak. Aglalaok pay kit din ti mapan panunot ko. Sapay kumata matulungan nak. To'y pagayam mo, June. Ken ka pagayam, June. Idyam ti arak gaputawan na saya at nga ited nakin ka. Mapasubo ka laeng nga agaramid iti may kaniwas. Tirumbang aramidam ita kat ipasnak mo ti agtrabaho. Ipakitam kinkwa na anaragsak ka. Ipakitam akabaalam ti agbyag nga uray awan daytoy iti biyag mo. Tano agbalin ka analopoy, sigurado akat katawaan da ka. Ikararag mo iti Diyos ti amin asaksakitan tinakam mo. Nunaskan nga isangit mo aramidam, iti kasta kat malag-anan ti riknam. Panagkunakat saanan arumbang apakawanan ti kasta a klase ti babae. Ngamin, inaramid na idin, inaramid namanan ita. Kasanon no pakawanam ita kat aramidan nan tumanan. Daytoy kat kapanunutak matlaang kit di pagayam Jun. Ti saludsudak itakin ka kat no kabaalam nga ta amapukaw ti asawam. Awan ti sabali ang makatulong ken ka no saan ati mismo matlaang abagim pagayam ko. Panunutem amaminribo ti iwayat mo nga addang. Alakastan pagayam Jun, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.